Okay, so we start for this minute the Bible study for this morning. Shall we have a short prayer first? It seems I do not hear from you so clear. Can you come close to the mic, or is it something wrong for the mic? Is it okay? Yeah, you listen to me. It's clear. Can you hear me? Oh, okay. Now yes. Let thôi này phờ đi về lừa. Okay, it's fine. Okay. Link chat. Lord, may you bless our meeting. ព្រះសូមសូមព្រះអង្គប្រទានពរមកកាន់ការប្រជុំរបស់ពួកយើងទាំងអស់គ្នា Lord, you need each of the brothers and sisters here to be good in soul, body, and spirit. ព្រះសូមសូមឲ្យបងប្អូនរបស់ពួកយើងនៅទីនេះសូមឲ្យពួកគាត់មានព្រះវិញ្ញាណនិងរាងកាយដ៏ល្អរឹងមាំ And help us to see your face and your work. ជួយពួកយើងទាំងអស់គ្នាឲ្យស្វែងរកជំនឿរបស់ព្រះអង្គហើយនិងសេចក្តីស្រឡាញ់របស់ព្រះអង្គ Lord, may you cast away Satan and all the evil spirit away from our meeting. ព្រះសូមសូមព្រះអង្គដេញបណ្ដេញសូមព្រះអង្គបណ្ដេញរក្សាតាំងចេញពីកន្លែងប្រជុំមួយនេះនិងបងប្អូនប្រុសស្រីរបស់ពួកយើងនៅទីនេះ And away from our internet. ហើយឆ្ងាយពីអ៊ីនធឺណិតរបស់ពួកយើង Okay, so morning around Thursday, and so miss so many brothers and sisters. Especially, I really hope that I can be released 10 days later, and then I can meet with you face to face. Yeah. គាត់ថាពួកយើងមែនតើហើយ Yeah. 10ថ្ងៃទៀតក៏ចេញមកហើយ And so I also hope that I can also meet with the sister here, the newly come sister, and I also miss you. ហ្នឹងហើយក៏សង្ឃឹមថាបានជួបបងប្អូនសិស្សដែលគាត់ទៅតែមកដូចគ្នាដែរគាត់អ្នកទាំងអស់គ្នាខ្លាំងមែនតើ Yes. And so this morning, before we start the Bible study, I would like to sing the Khmer hymnals 49. Khmer hymnal 49. So I can face, yes, I can face all with Jesus. Bọn nó lên mà chơi em phải bảo là Can Mesa and Donna, can you need us to sing? Okay. Phải cho máy thôi nè là chia này nó chia này chia Jin in Khmer, Jin in Onay. Khmer first and then Onay. vô ông sao luôn rồi okay wait tôi làm số môi không 49 right 49. Can you hear me clearly? Sure now. Okay. Nhóm ai rô lơ phai đây chỉ mùi trông ai rô nơi ngày ní nâng ngày dài chỉ mùi pré trông rô gặp chú plien bỏ bọc nông chiều đủ bề rìa trái chlong cho xây cây xa đủ chlong giá mòn rư
ឆ្លងកាត់ភ្នំរំយកខ្ញុំចូលក្នុងសេរីល្អដើរជាមួយខ្ញុំនៅដំណើរជីវិតដល់ខ្ញុំឃើញព្រះភទ្រង់ទ្រង់រកមកខ្ញុំដល់រាប់អស់ជីវិតដល់ខ្ញុំឃើញព្រះភទ្រង់ I can face the world with Jesus. I can face today and tomorrow with the risen Lord. Through the storm, through life below, through the run, along the valley, across the sea, over the mountain, He led me to the glory. He walked with me through my lifelong journey till I see His face. He carried me through my lifelong journey till I see His face. Okay, so brothers and sisters, this morning I would like to share Psalms 27. អូខេអញ្ចឹងថ្ងៃហ្នឹង Brother Frank គាត់ចង់ចែករំលែកជាមួយនឹងពួកយើងគឺទំនុកដំកើងចំពោះ27 I hope that every day you keep a habit of reading one chapter of Psalms. ចឹងសង្ឃឹមថាពួកយើងទាំងអស់គ្នាតែងតែមានទម្លាប់អានព្រះគម្ពីរមួយថ្ងៃហើយអានទំនុកដំកើងមួយថ្ងៃមួយជំពូក And through the reading of the Psalms, we learn how to have fellowship with God. ចឹងតាមរយៈព្រះគម្ពីរទំនុកដំកើងគឺយើងរៀនពីរបៀបនៃផ្សារភ្ជាប់ទំនាក់ទំនងយើងជាមួយនឹងព្រះជាម្ចាស់ And we can also learn from Psalms how to face all the difficulties, how to face our lively journey with the experience from the Psalms, the write-ups of Psalms, and they also experienced a lot before. ចឹងពួកយើងទាំងអស់គ្នាតាមរយៈអាចឈប់មកជាមួយនឹងលោកតាមរយៈអ្នកដែលបានសរសេរព្រះគម្ពីរក្នុងការនេះឡើងមកគឺគាត់បង្រៀនពួកយើងអត់ចេះប្រជុំជាមួយលោកមួយនេះ I cannot hear so clearly from Mesa for your mic. Maybe is it not enough energy or is it not close? Is it okay? Can you hear me? Now, yeah, I can. Okay. Yes. Okay. Okay, let me try. Okay. Yes. Okay. So, can someone read for me from Psalms 1 to 3, 27, 1 to 3. 1 to 5 first. Okay. Someone read for us in Khmer. I read. Yes. 1 to 5, right? Yes. Okay. ព្រះអង្គម្ចាស់ជាពន្លឺនិងជាព្រះសង្គ្រោះខ្ញុំមិនភ័យខ្លាចនរណាឡើយព្រះអង្គម្ចាស់ជាទីជម្រករបស់ជីវិតខ្ញុំក៏មិនតក់ស្លុតចំពោះនរណាដែរពេលពួកអ្នកប្រព្រឹត្តអាក្រក់គឺបច្ចាមិត្តនិងខ្មាំងសត្រូវរបស់ខ្ញុំនាំចូលគ្នាចូលមកចិត្តដើម្បីប្រហារជីវិតខ្ញុំអ្នកទាំងនោះបែរជាត្រូវទៅវិញប្រសិនបើមានកងទ័ពមកឡោមព័ទ្ធខ្ញុំ
ក៏ចិត្តខ្ញុំមិនភ័យខ្លាចអ្វីដែរប្រសិនបើគេលើកគ្នាមកច្បាំងនឹងខ្ញុំក៏ខ្ញុំនៅតែសង្ឃឹមទុកចិត្តលើព្រះជាម្ចាស់ជានិច្ចខ្ញុំទូលសូមខ្ញុំទូលសូមព្រះអម្ចាស់នៅសេចក្តីតែមួយគត់ហើយខ្ញុំប្រាថ្នាចង់បានតែសេចក្តីទាំងនេះឯងគឺឲ្យបានស្នាក់នៅក្នុងព្រះវិហាររបស់ព្រះអម្ចាស់អស់មួយជីវិតដើម្បីកោតស្ញប់ស្ញែងភាពកំ កើនរុងរឿងរបស់ព្រះអម្ចាស់និងថ្វាយបង្គំព្រះអង្គនៅក្នុងព្រះវិហារត្បិតនៅពេលខ្ញុំមានអាសន្នព្រះអង្គតែងឲ្យខ្ញុំជ្រកក្នុងជំរករបស់ព្រះអង្គតែងតែលាក់បំពួនខ្ញុំនៅក្នុងព្រះពន្លាព្រះអង្គលើកខ្ញុំដាក់នៅលើថ្មដា Okay, so can I skip 2 slides? The next slide, please, and the next slide, and then the next slide. Okay, so you know, half of the Psalms are written by David. ខ្ញុំគិតទេថាព្រះគម្ពីរទំនុកដំណើរទាំងអស់គឺមាន150ចំពោះហើយនៅក្នុងនោះគឺពាក្យកណ្ដានោះគឺពាក្យកណ្ដានៃព្រះគម្ពីរទំនុកដំណើរនោះគឺសរសេរឡើងមកដោយព្រះបាទដាវីត And I hope that brothers and sisters, if you want to understand more the Old Testament, one of the very important figure is David. បើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ស្គាល់ពីត្រីចាស់ឲ្យកាន់ច្រើនទៅនោះគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវយល់ស្គាល់ពីព្រះបាទដាវីតជាមុនសិន And so the Bible record David's life so detailed, and he experienced throughout his life, he experienced so many difficulties and so many suffering and even tribulations. ហ្នឹងហើយចឹងគឺតាមរយៈព្រះគម្ពីរទំនុកដំណើរសំទោសគឺនៅព្រះគម្ពីរផ្សេងៗក៏បានចែងពីជីវិតរបស់ព្រះបាទដាវីតដែរគឺព្រះបាទដាវីតគឺគាត់ជួបឧបសគ្គជាច្រើនមែនទែនសូម្បីតែគេចង់សម្លាប់គាត់តែម្ដង And still I cannot listen so clearly from you. Maybe, can you yeah, now it's okay. Now it's okay. Yeah. Maybe I'm not enough energy. Oh, really? No, just kidding. Okay. Yeah. So I hope that brothers and sisters, when you read the Psalm, you can also read the life of David in the Old Testament, the first Samuel and the second Samuel. ណែសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នាបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់យល់ពីព្រះគម្ពីរទំនុកដំណើរចង់ស្គាល់ពីព្រះបាទដាវីតដែលច្រើននោះគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចអានព្រះគម្ពីរ1សាមយូអែលនិង2សាមយូអែល And why the Lord record so many aspects of David is let us have a sample to follow. So how we face all the difficulties, how we face all our stages of our life. ណែអញ្ចឹងសួរថាហេតុអ្វីបានជាព្រះអង្គហេតុអីបានជាព្រះបាទដាវីតណែព្រះអង្គឲ្យមានទស្សនវិជ្ជាច្រើនដើម្បីពួកយើងរៀនតាមព្រះបាទដាវីតគឺដោយសារតែទុក្ខលំបាកទាំងអស់គឺសុទ្ធតែមកពីព្រះអង្គហើយក៏ព្រះអង្គចង់បង្រៀនយើងពីអ្វីផ្សេងទៀតដូចគ្នាដែរ So can we repeat from verse 1 to verse 3 again? Let's read in detail. So verse 1 to verse 3. This time can Mesa repeat verse 1 to verse 3 for us? Okay. ព្រះអង្គម្ចាស់ជាពន្លឺនិងជាព្រះសង្គ្រោះខ្ញុំមិនខ្លាចនរណាឡើយព្រះអង្គម្ចាស់ជាជំរករបស់ជីវិតខ្ញុំក៏មិនតក់ស្លុតចំពោះនរណាដែរពេលពួកអ្នកប្រព្រឹត្តអំពើអាក្រក់គឺបច្ចាមិត្តនិងខ្មាំងសត្រូវរបស់ខ្ញុំនាំគ្នាចូលមកចិត្តដើម្បីប្រហារជីវិតខ្ញុំអ្នកទាំងនោះបែរជាត្រូវជំពប់ដួលទៅវិញប្រសិនបើមានកងទ័ពមកឡោមព័ទ្ធខ្ញុំក៏ចិត្តខ្ញុំមិនភ័យខ្លាចអ្វីដែរប្រសិនគេលើកគ្នាមកច្បាំងនឹងខ្ញុំក៏ខ្ញុំនៅតែសង្ឃឹមទុកចិត្តលើព្រះជាម្ចាស់ជានិច្ច Okay, so
here, the beginning of this chapter, the first 3 verses tell us that David, so he just focused on the Lord, that the Lord is my salvation and my light, and then I should not fear, I should not be afraid. នឹងហើយអញ្ចឹងគឺកន្លែងនេះគឺព្រះបាទដាវីតគាត់ចង់បានន័យថាគឺគាត់អឺគឺព្រះអង្គគឺជាព្រះសង្គ្រោះរបស់គាត់គឺណៃព្រះអង្គគឺជាព្រះសង្គ្រោះគឺហើយនេះមកជាគាត់មិនភ័យខ្លាច And brothers and sisters, throughout your life, do you have some experience, some kinds of happening that make you fear? ចឹងចង់នៅក្នុងជីវិតរបស់ពួកយើងវិញតើយើងដែរភ័យខ្លាចនៅអ្វីនៅពេលដែលនៅយើងដូចថាយើងជួបអ្វីដែលយើងធ្វើឲ្យយើងភ័យខ្លាចអញ្ចឹងណា And you know, in my past, so I come across, the doctor say you have to check your body, my wife's body. There will be a medical report, and then this medical report tell me that maybe my wife get cancer. Oh, you know, at that moment I fear. You know what I fear? I fear I lose Priscilla. ចឹងគឺis it some medical in her report? Yeah, give out to me because my wife checked the physical body, and then the doctor say, oh, maybe you have a tumor, you have a cancer in your body. You know, at that moment I fear. Okay, ចឹងគឺនៅពេលហ្នឹងគឺ brother Francis គាត់ខ្លាចរឿងមួយដែលនៅពេលហ្នឹងគឺនៅយូរមកហើយដែរគឺពេលហ្នឹងគឺ Priscilla ប្រពន្ធគាត់ហ្នឹងក៏គាត់ទៅឆែកមើលជំងឺឬមួយក៏រាងកាយបកកអញ្ចឹងទៅបន្ទាប់មកក៏ពេទ្យហ្នឹងគេសរសេរមកថាគាត់មានជំងឺមហារីកដល់ពេលហ្នឹងគឺ brother Francis គាត់ភ័យមែនតើគាត់ខ្លាចបាត់បង់ប្រពន្ធគាត់ And maybe throughout your life you have also some other happening that make you fear to face. ហើយពេលខ្លះក្នុងជីវិតរបស់ពួកយើងក៏ពួកយើងនឹងមានអ្វីដែលយើងខ្លាចដែរដែលធ្វើឲ្យពួកយើងភ័យខ្លាចនឹងប្រឈមមុខជាមួយនឹងរឿងហ្នឹង Okay, recall your memory now. Recall your memory. ឥឡូវយើង have something in the past. Tell your neighbor. ឥឡូវយើងសាកគិតឥឡូវយើងសាកប្រាប់បងប្អូនរបស់យើងយើងសាករំលឹកម្ដងទៀតថាឲ្យគេទៅដែលយើងភ័យនៅពេលហ្នឹងអីចឹងណាហើយយើងប្រាប់បងប្អូនរបស់យើងមក Okay, maybe you are still young. You do not have anything to fear. យើងឲ្យប្រាប់ថាបើពេលខ្លះយើងទៅទូចពេកយើងអត់ដឹងថាអត់ដឹងចោលថាអាហ្នឹងគេភ័យគេហ៎ភ័យ But you know, yes. Yeah. But you know, brothers and sisters, the Bible tells us David throughout his whole life, he faced so many hardships and difficulties, and even for a long period of time, he was, chased by the King Saul, and King Saul want to kill him, and then he had to flee away, and for not just few years, but maybe many years. ហ្នឹងហើយនៅពេលហ្នឹងគឺព្រះបាទដាវីតគឺគាត់គឺជាស្ដេចមួយអង្គប៉ុន្តែនៅពេលហ្នឹងគឺគេបានដេញសម្លាប់គាត់ដេញហើយច្បាស់មកគាត់អញ្ចឹងទៅហើយគាត់ដេញសម្លាប់គាត់បន្ទាប់មកក៏គាត់បានហត់កិច្ចពីរាជវាំងអញ្ចឹងទៅដល់មកក៏មិនហត់តែមួយឆ្នាំពីរឆ្នាំគឺច្រើនឆ្នាំហើយ And also, David, he also faced even his life when he became the king, the second king of Israel. So he faced so many rebellion. Even his son Absalom, his son also want to kill him, and then want to take the whole kingdom, and for the rebellion. ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងគឺនៅពេលហ្នឹងសូម្បីតែកូនរបស់គាត់ផ្ទាល់ហើយកូនរបស់ព្រះបាទដាវីតផ្ទាល់គឺចង់ធ្វើគុតឪពុកខ្លួនឯងទៀតដើម្បីសោយរាជ្យបន្ទាប់ពីឪពុក
And sometimes, you know, such kinds of enemy is not just a single person, but an whole army, and whole army. For example, from King Saul, he is the king, and then he ordered the whole nation to arrest David, and David had to flee away in the nation. So it is very dangerous for David. នៅពេលហ្នឹងគឺនៅស្បែកសហ្នឹងគឺគាត់បានដេញចាប់វាថាពេលខ្លះគឺឆ្លោះគ្នានឹងមកក៏ចង់បានអ្វីម្យ៉ាងគឺថាជាពេលខ្លះម្នាក់ឯងអញ្ចឹងទៅក្នុងជាបុគ្គលប៉ុន្តែពេលខ្លះអាចនាំនៅទាំងទ័ពមកបងដោយនៅក្នុងព្រះគម្ពីរអញ្ចឹងគឺគេលើកទ័ពមកច្បាំងដាវីតព្រះបាទដាវីតដើម្បីនៅទៅដើមយន្តនគរអញ្ចឹងទៅ And so if you take a look at the environment, you take a look at what you face. Wow, a big crowd of people, all are enemies to me. So will your heart be settled or your heart be fear? ឧទាហរណ៍បើសិនជាពួកយើងទាំងអស់គ្នាយើងកលែកមើលជុំវិញខ្លួនយើងសិតតែសត្រូវរបស់យើងគេឡោមព័ទ្ធយើងគឺថាតើពួកយើងភ័យអត់ So here David faced another difficulties. So Psalms, the background of writing the Psalm is he has some kinds of experience, and then he experienced so difficult, but he looked upon Jesus. He looked upon the Lord, and then put the trust onto the Lord, and so God remember the prayer of this David when facing all these difficulties, and then come out these Psalms. ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងគឺនៅពេលហ្នឹងគឺព្រះបាទដាវីតបាននៅគឺព្រះគម្ពីរនេះគឺសរសេរឡើងមកគឺដើម្បីរៀបរាប់ពីឧបសគ្គរបស់ព្រះបាទដាវីតនៅពេលហ្នឹងគឺគាត់ប្រឈមមុខឧបសគ្គច្រើនមែនតើសត្រូវរបស់គាត់ដេញសម្រាប់គាត់អីចឹងទៅប៉ុន្តែសម្រាប់ព្រះបាទដាវីតវិញទោះបីជាគេដេញសម្រាប់គាត់នៅពេលដែលគាត់ជួបឧបសគ្គគាត់មិនមែនមើលទៅក្នុងឧបសគ្គហ្នឹងគឺគាត់សម្លឹងមើលទៅកាន់ព្រះយេស៊ូវគឺគាត់ដឹងថាព្រះអង្គនឹងសង្គ្រោះគាត់ចេញពីសេចក្តីស្លាប់មួយនេះ And so Psalm 27, I hope that you, for brothers and sisters, you should remember it, and you should also enjoy this psalm very much. For me, I enjoy this psalm very much because when I face difficulty, I face fear. So I will read Psalms 27 as a sample for me to follow. Okay, អញ្ចឹងគឺនៅពេលសំខាន់ថាពួកយើងទាំងអស់គ្នាដឹងថានៅពេលដែលពួកយើងណែសំខាន់ថាពួកយើងស្គាល់ព្រះគម្ពីរទំនុកដំកើងចំពោះ27នេះហើយពួកយើងអានពួកយើងក៏ស្គាល់ច្រើនពួកយើងក៏គួរតែរីករាយបានច្រើនដែរដោយសារអីគឺជាឧទាហរណ៍ដើម្បីជួយពួកយើងទាំងអស់គ្នាប្រឈមមុខជាមួយនឹងឧបសគ្គដូចសម្រាប់ព្រះ Franciscan គឺនៅពេលដែលគាត់ណែគាត់ខ្លាចអ្វីមួយយ៉ាងអញ្ចឹងទៅគាត់នឹងអានព្រះគម្ពីរទំនុកដំកើងចំពោះ27ហ្នឹងហើយដោយសារណែលើកទឹកចិត្តគាត់កុំឲ្យណែដើម្បីពង្រឹងស្មារតីរបស់គាត់កុំឲ្យគាត់ខ្លាច So in every nation, every country, normally the king or the leader will have some place. We call it the stronghold, so as to keep him safe. ណែអញ្ចឹងគឺ stronghold. That is, you pay the risk. You will set a capital city, and then you will have many soldiers to encamp around that city, right? Yes. So we call that area, we call the stronghold. Okay. Bảo phải thoải mái okay, you can you repeat one more time what you say, not the meaning. Yeah, I mean, so in every king, for every king and for every country, normally the leader of the king will set up some place, and then he stay there and then be encamped with so many soldiers to protect himself, and then we call this place, we call it stronghold. ណែអញ្ចឹងគឺអូខេយល់ហើយណែអញ្ចឹងគឺសម្រាប់ស្ដេចមួយអង្គគឺគាត់នឹងនៅមាន
con tọp miền Tây hiên trở nên làm bơi cà vì con đôi than là một đống đi con tọp đọc nè đống đôi con tọp đọc nè và tay con tọp lại ní một thầy nè chứ cứ cái lại nó kia hai ha cho dân nhà gì ta tọp sụt chỉ nè đại ca vì con phong chỉ nè chụp băng sập con phong. You know, for us, where is our stronghold? Our stronghold is in the Lord. Cho bộ dương ca phong bẹ ở dương nhưng phong bẹ lên là cái cứ chuyện cứ bây giờ phong bẹ lên Brazil. Okay, so from these three verses, it tells us that there are so many enemies, so many wicked, and even the enemies will come to eat my flesh. And then, an army, you know, an army, maybe thousands of soldiers encamp around you. Is it very, very dangerous and very, very critical at that moment? Này chứng cư nhưng sợ cận mê tha này nên không phải sao ăn lễ này này cứ này cho một rõ hai chỉ vật bỏ khơi nho ấy đang cư giờ ta bảo dân chỉ dương mình họ mang sự trời cho một rõ hai chỉ vật nhom ấy chân tây ta nó bên ta bây giờ người ta bảo dân miền những đăng thanh miền là kêu mà trong sầm lập dân sự thay dân thay ở. Okay, so can I have the next slide? And from 4 to 7 in Khmer, 4 to 7, can brothers and sisters, all of you read together in Khmer? Okay, những anh ở khăn nhá. Yes. 4 ដល់ 7 1 2 3ខ្ញុំទូលសូមព្រះអម្ចាស់នៅសេចក្តីតែមួយគត់ហើយខ្ញុំប្រាថ្នាចង់បានតែសេចក្តីនេះឯងគឺឲ្យបានស្នាក់នៅក្នុងព្រះដំណាក់របស់ព្រះអម្ចាស់អស់មួយជីវិតដើម្បីភាពកុំកានរុងរឿងរបស់ព្រះអម្ចាស់និងថ្វាយបង្គំព្រះអង្គនៅក្នុងព្រះវិហារត្បិតនៅពេលខ្ញុំមានអាសន្នព្រះអង្គតែងឲ្យខ្ញុំជ្រកក្នុងជម្រករបស់ព្រះអង្គព្រះអង្គតែងលាក់បំពួនខ្ញុំនៅក្នុងព្រះពន្លាព្រះអង្គលើកខ្ញុំដាក់នៅលើថ្មដាព្រះអង្គលើកមុខខ្ញុំឡើងឲ្យខ្ពស់ជាងខ្មាំងសត្រូវដែលនៅជុំវិញខ្ញុំនឹងថ្វាយយ៉ាញ់បូជានៅក្នុងព្រះពន្លាទាំងស្រែកដោយអំណរនិងច្រៀងនិងស្មូតទំនុកដំកើងថ្វាយព្រះអង្គម្ចាស់ព្រះអង្គម្ចាស់អើយទូបង្គំស្នូសម្រែករបស់ទូបង្គំសូមមេត្តាប្រណីសន្តោសទូបង្គំនិងឆ្លើយតបមកទូបង្គំវិញផង Okay, I really hope that brothers and sisters, you can remember this verse 4. It should be the habit of our whole life. Verse 4. ដែលសង្ឃរបស់យើងអរគ្នានឹងចាំពីខទី4ដែលពួកយើងតែងតែប្រព្រឹត្តជារៀងរាល់ថ្ងៃ Can we repeat it? Verse 4. This time in English. In English. គេយើងអានខ4នៅក្នុងភាសាអង់គ្លេសទាំងអស់គ្នា Yes. 1, 2, 3. One thing I have decided that will I sit that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord and to inquire in his temple. Okay, so I ask you a question. What is more important to you in your everyday life? Maybe you are so busy. Maybe you have many things you have to handle. But you know what is more important? នៅចឹងសួរថាតើពួកយើងអ្វីដែលនៅសំខាន់ជាងគេក្នុងជីវិតរបស់យើងហើយពេលខ្លះយើងត្រូវធ្វើនេះយើងត្រូវធ្វើនោះយើងរវល់ច្រើនប៉ុន្តែយើងគួរតែជ្រើសរើសយកអ្វី And so every day so something important, but you will do the most important things to you first, right? ដូចគ្នាដែរអ្វីដែលសំខាន់គឺយើងត្រូវធ្វើប៉ុន្តែគេថាដូចថាថ្ងៃដឹងយើងត្រូវធ្វើអីសំខាន់
សំខាន់អីចឹងតែមាន5ចឹងតែចឹងយើងរើសយកមួយណាដែលសំខាន់ខ្លាំងជាងគេវាធ្វើជាមួយ And so, yes. And so Mary select a good portion of his life. You know what is the good portion? ហើយបើជានាងម៉ារីមកជ្រើសរើសយកចំណែកមួយដែលល្អនៅក្នុងជីវិតរបស់គាត់យើងដឹងថាអ្វីអត់ And so David, he say all the days of his life. So one thing always in his heart and in his mind. ជានៅក្នុងជីវិតរបស់ព្រះបាទដាវីតវិញគឺគាត់មានល្បិចម្យ៉ាងដែរគឺមានអ្វីមួយយ៉ាងដែលនៅក្នុងចិត្តរបស់គាត់នៅក្នុងជីវិតរបស់គាត់ And here it tells us to behold the beauty of the Lord. To behold the beauty of the Lord. To behold the beauty of the Lord. And let's see. Beholding. Okay, can you? Yes. ជាងគឺអូខេគឺឲ្យពួកយើងទាំងអស់គ្នាទីមួយអ្វីដែលសំខាន់នោះគឺពួកយើងទៅទាំងអស់គ្នាត្រូវតែផ្ដោតជាមួយគាត់យើងនៃសម្លឹងមើលទៅកាន់ភាពដ៏ស្រស់ស្អាតរបស់ព្រះអង្គ Okay, so here I would like to use 2 examples of David in his life. So one is in the first Samuel chapter 30 and 1 to 8. So at that time, David and his follower, he faced very great difficulties because the enemies of the Amalek, so the enemies captivate all his wife and all the children and captivate all this again. So this is a very, very difficult time for David. Okay, so okay, ចឹងនៅក្នុងនៅពេលហ្នឹងគឺព្រះបាទដាវីតគឺក៏បានជួបជាមួយជួបឧបសគ្គទៀតហើយគឺនៅពេលហ្នឹងគឺបាននៅពេលហ្នឹងគឺស្ដេចមួយអង្គក៏គាត់បានចាប់កងទ័ពរបស់ព្រះបាទដាវីតហ្នឹងអស់ឲ្យលេងដាក់ចូលក្នុងកន្លែងឃុំឃាំងអស់នៅសតកលអញ្ចឹងគឺកន្លែងហ្នឹងគឺជាឧបសគ្គរបស់គាត់មួយទៀតហើយ And so Mesa, can you read for us from verse 1 to verse 8, 1 Samuel chapter 30. Okay, wait just a moment. 1 Samuel ចំពោះ30ខ1ដល់ខ8នៅថ្ងៃទី3លោកដាវីតនិងអស់អ្នកដែលនៅជាមួយលោកបានទៅដល់ក្រុងស៊ីកឡាប៉ុន្តែមុននោះជាបានរៀបបានតំបន់នៃអេហ្គិបនិងក្រុងស៊ីឡាពួកគេដុតកំទេចក្រុងស៊ីឡាចោលហើយគាពួកស្រីនឹងរស់នៅក្រុងនោះទាំងក្មេងទាំងចាស់នាំយកទៅជាឆ្លើយពួកគេមិនបានសម្លាប់នរណាម្នាក់ឡើយគឺគ្រាន់តែគាយកទៅជាមួយរួចបន្តដំណើរទៅមុខទៀតការលោកដាវីតនិងអស់អ្នកដែលនៅជាមួយលោកមកដល់ទីក្រុងវិញឃើញក្រុងនោះត្រូវគេដុតបំផ្លាញហើយប្រពន្ធកូនប្រុសកូនស្រីត្រូវខ្មាំងគាយកទៅជាឆ្លើយដូច្នេះលោកដាវីតនិងអស់អ្នកដែលនៅជាមួយគ្នានាំគ្នាស្រែកទ្រហោយំរហូតតតែលែងមានកម្លាំងយំទាភរិយាទាំងពីរនាក់របស់ព្រះបាទដាវីតគឺនាងអយហ៊ីណោមដែលជាអ្នកស្រុកយេរៀលនិងនាងអាប៊ីកែលជាប្រពន្ធរបស់សពលោកណាបាលអ្នកភូមិកាមែលក៏ត្រូវគេគាយកទៅដែរពេលនោះលោកដាវីតមានទុក្ខកង្វល់យ៉ាងខ្លាំងព្រោះអស់អ្នកដែលនៅជាមួយលោកគិតគ្នាចង់យកដុំថ្មគប់សម្លាប់លោកត្បិតម្នាក់ឈឺចាប់ក្នុងចិត្ត
ដោយព្រួយបារម្ភដល់កូនប្រុសកូនស្រីរបស់ពួកគេប៉ុន្តែព្រះអង្គម្ចាស់ជាព្រះរបស់ព្រះបាទដាវីតប្រទានឲ្យលោកមានកម្លាំងចិត្តឡើងវិញលោកដាវីតមានប្រសាសន៍ទៅកាន់លោកបូជាចារ្យអបិថាជាកូនរបស់លោកអហ៊ីម៉ាលេកថាសូមយកអាវភេទអេផូតសូមយកអាវអេផូតមកឲ្យខ្ញុំលោកអបិថាក៏ទៅយកអាវអេផូតមកជូនលោកដាវីតទូ we stop here first okay that's Ligato verse 8 I have no time to explain what is effort but never mind but here I just want to point out this critical moment is so the enemy capture all their wife all the children and all their belongings នៅtrênពេលហ្នឹងគឺសង្ឃឹមថាពួកអត់ច្បាស់មែនwaitអូខេអញ្ចឹងគឺនៅពេលហ្នឹងគឺណៃគឺនៅពេលហ្នឹងគឺគេបានគេបានដុតក្រុងដុតអីយកប្រពន្ធយកអីណៃគេយកប្រពន្ធយកកូនយកទៅទាំងអស់លេងមកនៅពេលហ្នឹងគឺដាវីតគឺគាត់ឈឺចុកចាប់មែនតើ and you know David at that time he's the leader and then so many they have so many followers but you know David have to bear not his own burden but also the burdens with all the followers and then the followers put the blame on David នៅពេលហ្នឹងគឺបាទដាវីតគឺជាមេគេចឹងទៅហើយមានអ្នកដើរតាមចឹងទៅដល់ពេលមកដល់វិញគឺអូគេចាប់ពន្ធអញទៅលេងអីនៅពេលយំហើយលេងអ្នកដែលដើរតាមគាត់ហ្នឹងពីនថ្មរហូតគប់សម្លាប់គាត់ហ្មង So what did David do? He cried and all the followers cry and no strength ណៃចឹងគឺពេលហ្នឹងគឺអូណៃដាវីតហើយនឹងអ្នកដែលដើរតាមគាត់ហ្នឹងនាំគ្នាយំទាំងអស់កម្លាំងលេង But you know the turning point is in verse 8 verse 6 so David was strengthened because he come to the Lord his God អញ្ចឹងគឺនៅពេលហ្នឹងគឺព្រះបាទដាវីតគឺបានពង្រឹងស្មារតីគាត់ឡើងវិញហើយគាត់បានមានកម្លាំងឡើងវិញដោយសារតែគាត់នឹកចាំពីព្រះជាម្ចាស់នឹកចាំពីព្រះយេស៊ូវ Okay so the second experience is in second Samuel chapter 15 and from 30 to 32 Okay Mesa can you continue to read for us second Samuel chapter 15 30 to 32 អូខេពីសាមយូអែលចំពោះ15ខ30ដល់ខ32ព្រះបាទដាវីតយាងទៅលើភ្នំអូលៀវដោយទ្រង់ព្រះកន្សែងផងស្ដេចទទួលព្រះសិរសាហើយយាងព្រះបាទទាទៅទេរីឯបណ្ដាជនទាំងអស់ដែលឡើងទៅជាមួយស្ដេចក៏ទទួលក្បាលហើយឡើងទៅទាំងយំដែរគេទូព្រះបាទដាវីតថាលោកអហ៊ីថូផែលស្ថិតក្នុងចំណោមពួកក្បត់ជាមួយសម្ដេចអាប់សាឡុមដែរព្រះបាទដាវីតមានព្រះរាជអង្គការថាព្រះអង្គម្ចាស់អើយសូមធ្វើឲ្យយោបល់ទាំងប៉ុន្មានរបស់អហ៊ីថូផែលប្រែជាឥតបានការពេលព្រះបាទដាវីតឡើងទៅដល់កំពូលភ្នំជាកន្លែងដែលគេថ្វាយបង្គំព្រះជាម្ចាស់ស្រាប់តែលោកហ៊ូសាយជាជនជាតិអើគីមកជួបស្ដេចដោយមានអាវរហែកនឹងដីនៅលើក្បាលផង Okay so here you can see some years later David became the king become the king
and then but he faced a very great rebellion from his son Absalom. នៅអញ្ចឹងគឺអឺគឺនៅពេលហ្នឹងគឺអនៅពេលហ្នឹងគឺបានដាវីតគឺគាត់បាននៅបបិសោតណៃប្រឈមមកជាមួយឧបសគ្គទៀតហើយគឺកូនរបស់ខ្លួនឯងណាគឺជាស្ដេចអាប់សាឡុមជាកូនរបស់ព្រះបាទដាវីតផ្ទាល់តែម្ដង And you can see this king, he has to escape and then barefoot, you know, and then when he when he go out and then he wept with tears. So I can see David was very, very sad, very, very sorrow. And then at that moment, it's also very dangerous and critical. នៅអញ្ចឹងយើងឃើញថាព្រះបាទដាវីតបាននៅឯគេបានទទួលព្រះសិរសានិងយាងព្រះបាទហើយយាងព្រះបាទទាទៅទេគឺហើយវាថាទូផ្លែឈើទូអីយ៉ាងទៅហើយយំផងអីផងដើរជាងទៅទេទៀតគឺនៅពេលហ្នឹងគឺជាស្ដេចណានៅពេលហ្នឹងប្រហែលឆ្នាំក្រោយគាត់គឺជាស្ដេចប៉ុន្តែគឺគាត់បានធ្លាក់ខ្លួនដល់ថ្នាក់ហ្នឹង But here we can see David, the first thing, as we say, the first thing, the most important thing in his life is he go up to the mountain, to the place he worshipped before. នៅអញ្ចឹងនៅពេលហ្នឹងគឺព្រះបាទដាវីតបានទៅដល់ភ្នំអូលាវដែលជាភ្នំដែលគាត់បានថ្វាយបង្គំព្រះជាម្ចាស់ពីមុន And so, brothers and sisters, so why the Bible, the Old Testament, records so many happening in David. So not just David is a hero in Israel history, and he is a good warrior to fight with the people. He is a handsome guy, and he is a good singer. Not all these, although David is so smart in so many aspects, but the most important is his attitude to God. No matter what kinds of situation, cannot let David out of focus to the Lord. នៅអញ្ចឹងគឺហេតុអីបានជានៅក្នុងព្រះគម្ពីរទំនុកព្រះគម្ពីរសម្ព័ន្ធមេត្រីចាស់ចែងពីជីវិតរបស់ព្រះបាទដាវីតច្រើនណាស់គឺដោយសារអីដោយសារតែជីវិតរបស់គាត់មិនមែនដោយសារតែគាត់ល្បីឬមកក៏គាត់គឺជាបុព្វបុរសនៅក្នុងប្រទេសអ៊ីស្រាអែលអីគឺអ្វីដែលសំខាន់ជាងគេនោះគឺអកប្បកិរិយារបស់គាត់ជំនឿរបស់គាត់នៅលើព្រះអង្គគឺសំខាន់ជាងគេហើយនេះមកជាគាត់មាននៅព្រះគម្ពីរសម្ព័ន្ធមេត្រីចាស់បានចែងពីជីវិតរបស់គាត់ច្រើនមែនទែន Okay, so here the Psalm 37 say tell us that so one thing I will seek is to behold the beauty and behold the glory of the Lord. You know, every day we are taught how to behold the glory of the Lord. នៅអញ្ចឹងគឺយើងរងថ្ងៃត្រូវនៅអ្វីដែលព្រះបាទដាវីតចង់បានហើយប្រាថ្នាចង់បាននោះគឺជាឲ្យតែគាត់បានស្នាក់នៅក្នុងព្រះដំណាក់របស់ព្រះអង្គម្ចាស់ឬមួយក៏គាត់មើលទៅកាន់ព្រះអង្គម្ចាស់គឺហ្នឹងគឺជាអ្វីដែលគាត់ចង់បានហើយអញ្ចឹងហើយនេះបានជារៀងរាល់ថ្ងៃពួកយើងទាំងអស់គ្នាតែងតែមានការបង្រៀនពីនៅការសម្លឹងមើលពីភាពដ៏ស្រស់ស្អាតរបស់ព្រះអង្គ And take a look at the footnotes here. It tells us the beholding is the beginning of transforming. Beholding, right? Beholding. So it's or we keep it simple. Beholding is transforming. នៅអញ្ចឹងគឺការសម្លឹងមើលគឺប្រៀបដូចជាការប្រែកាយអញ្ចឹង And so Brother Tin and so many brothers and sisters teach you how to behold. Do you keep this practice in your everyday life?
này rồi tha ta bụi dương cha mong thập ra thêm ban bổng riêng bụi dương ở kia bị được biệt mơ từ can bà ong sầm lần ra được làm từ can bà ong chấp ta bụi dương ở kia đây vật hạt chỉ nơi nơi tại đại sa tầm nộp đi chỉ đi ra ngay bà dương ớt. So beholding is aware the presence of the Lord with you. Này chứng cư các sầm lần mơ mơ cầu dương ra làm cứ đầm bay ở bụi dương đơn tha bà ong cầm bông tại công nơi chỉ muốn đường dương cầm bông tầm miên và vô tầm biển nơi chỉ muốn đường dương. And not just aware his presence, but aware the one present with me, how he is. He is the great one on above, but also surrounding you and also in your heart. Này chứng mình thầm ta ô đăng tại vì bà vô tầm miên bà ong công nơi chỉ muốn đường bụi dương bàn tay dương cận đăng này tha đặc biệt là bụi dương là mơ can bà ong cứ dương thì môi bà ong cầm bông tại công nơi là sầm xua bàn tay nó không bê tại mũi nó cứ bà ong nơi bọt trong vinh dương hơi bà ong cần nơi không chơi được bọt bụi dương đây. And sometimes we behold the Father. So when we behold the Father, so we can enjoy his smiling face, enjoy he gives us so many abundance, and also his mighty hands, and he cares for our whole life. Này trước đôi khi này đây nó bây là bụi dương sầm lăng mơ tới can rồi bị đa nhưng này sầm tại sầm lăng mơ tới can nămอย่างเงี้ย rồi bỏ trông này cứ bỏng tay tại rong cham bỏng tay tại xoa công dương chỉ một đường nămอย่างเงี้ย rồi xoa xa rồi bỏ trông. And sometimes we behold the Lord, our Lord Jesus, Jesus Christ. So that means we are aware his love and his desire is always towards me, and we enjoy a union life with him. Này chứng cư mô men tiết cư bụi dương sầm lăng mơ cư dương lực trăm bị này dương ru nơi chỉ một đường bỏng này ca này dương rụp run chỉ một đường bỏng. Remember, beholding is not just a practice. Oh, now we start a meeting. So everybody, brothers and sisters, we behold now. No need to people to teach you, but I hope that you keep this regular practice throughout your whole day. No matter in the meeting or sometimes when you are busy, but you want to take a short rest, and then you can behold the Father and the Lord. And then before you sleep, you can also behold the Father. So throughout your day, so you will keep more and more this regular practice of beholding. Này chứng cư mình ca mình lăng mơ thì can pháo nó cứ mình mến thầm tài nó không cao và chung bạn bong bong mà dân thà ôi lăng mơ thì can pháo nó mơ cò ô ra làm thì can pháo nhân ta bản dương thời ta mày bàn tay rằng không tập bụi dương nơi tài rẽ xa tầm lọ môi đà lọ mới này cứ nó không chỉ vật bản dương 100 tháng ngày đời mà đồ. And you know, brothers and sisters, what we see normally will affect our mind, and then so something in your mind will let you have some kinds of emotion, say fear, worry, and also sometimes confused. So many aspects of your mind. But if you want not to be worried, not to fear, so how to transform beholding? Này chắc sẵn khăn là bụi dương ở kia đang tha cùng nào đã bỏ bụi dương cứ vì bắp bò khăn mình tên cứ vì bắp đồ rắm vì mùi rắm tới mùi rắm cứ lươn này từ cái này ra từ cái này dương mưa đi tới sọc sọc dương khai sọc sọc dương phơi sọc sọc dương đi nâng nuôi chân tới và tay sao ta dương ai vô chne hưởng nâng nhận mất cứ bụi dương sầm nâng mà tới căn bỏng. Okay, so for today I have no time to share for the remaining, but I stop until 7 for these verses. So you can see how David transformed. When he behold, and then he find a stronghold or a hiding place in the Lord. Này chứng cư nó chứng nó pe ở đài rồi ba David
គាត់បានសម្លឹងមើលកាន់ព្រះអង្គគឺគាត់ស្វែងរកកន្លែងមួយដែលគាត់អាចស្នាក់នៅគាត់ជាជំរករបស់គាត់ And when we are young, we are playing hide and seek. Do you play hide and seek before? ដល់សួរថាតើពួកយើងដើរលេងបិទពួនពីមុនអត់ Yes or no? Yes. And then, so when we play hide and seek, or sometimes we catch cat and mouse, and so the mouse find then a place, and then when we go inside the place, and the cat cannot catch the mouse, right? ណែជឿថាអ្នកបិទពួនអ្នកពួនអីចឹងទៅដោយថាបិទពួនចូលទីពេលដែលយើងប៉ះទេចឹងទៅយើងចូលទីចឹងទៅគេអាចមកសញ្ញាយើងបានទេឬមួយក៏អាចមកចាប់យើងបានទៀតទេ Okay, so brothers and sisters, and in your everyday life, so you should have your secret place, your hiding place, and your stronghold, so as to keep your heart, your mind be safe, and also be settled. ណែដូចគ្នាដែរជីវិតរបស់យើងក៏យើងត្រូវតែស្វែងរកកន្លែងជាជំរករបស់យើងដល់ពិតប្រាកដដើម្បីអីដើម្បីពួកយើងទាំងអស់គ្នាអាចណែដោះស្រាយបញ្ហារបស់យើងឬមួយក៏យើងតម្លាក់រឿងនឹងចោលនៅកន្លែងហ្នឹងអីចឹងទៅដូចថាយើងសម្រាប់ទុកខ្លួនឯង And here we can see David. So he lift up his head above the enemies. Before he just throw down his head and lock down his head. Oh, so worried. Oh, so sad. But now, wow! Everyone keep this practice. Wow, wow, like that. We should be like that when we have our hearts. We come close to the Lord. You know, your head will raise up before it's falling down, but now, wow, it's so great and so glory and above the enemies. ណែអញ្ចឹងគឺយើងមើលខ6មើលខមកណែយើងមើលខ6គឺព្រះអង្គលើកមុខខ្ញុំឡើងឲ្យខ្ពស់ជាងសត្រូវរបស់ដែលនៅជុំវិញខ្ញុំអញ្ចឹងពីមុនបាទដល់វាគឺគាត់អោនមុខគឺគាត់ខ្លាចសត្រូវរបស់គាត់ប៉ុន្តែឥឡូវគាត់លើកងើបមុខឡើងយើងមើលឃើញកាយវិការរបស់ព្រះដល់ព្រៃគេមិនគឺយើងបានថាគឺយើងមានកម្លាំងមានជំនឿទុកចិត្តថាយើងនឹងអាចឈ្នះវាបាន And then David also offered the sacrifice of joy. Ha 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 like that. ណែហើយព្រះបាទដាវីតក៏មានជាមួយនឹងភាពសប្បាយរីករាយដូចគ្នាដែរ Okay, so we can sing and also praises the Lord. នេះបានជាពួកយើងអាចជាងចម្រៀងនំកម្មព្រះអង្គញ៉ាំស្រែកដោយអំណរ Yeah, and then so still on the outside, so still there are enemies, still there at the challenge from Satan or some other great forces, right? But in our heart, we are settled, and then we have already our head exalted above the enemies, and then you must be victorious. ណែអញ្ចឹងគឺខ្ញុំមើលថាព្រះបាទដាវីតគឺគាត់នៅក្នុងព្រះដំណាក់របស់ព្រះអង្គហើយគាត់ច្រៀងចម្រៀងថ្វាយបង្គំព្រះអង្គគាត់ស្រែកដោយអំណរអញ្ចឹងគេតាមសម្រាប់គាត់ហើយហេតុអីបានជាគាត់អាចធ្វើបែបនេះបានគឺគាត់ទុកចិត្តលើព្រះអង្គគឺគាត់ច្រៀងចម្រៀងលើក្នុងការព្រះអង្គស្រែកដោយអំណរគឺធ្វើគាត់សម្រាប់ទុកនៅសម្រាប់រឿងនោះទាំងអស់ហើយគាត់គឺទៅជាមនុស្សម្នាក់ដែលមានជ័យជំនះ Okay, so I hope that so Lord Jesus, when he faced the cross at that night, he said, "Take good courage, take good courage," and then he go out and then he faced the cross, and then the Lord win. He had a great victory, on the cross, and also David, and also you can have victory in your life every day. ណែអញ្ចឹងគឺយើងមើលថានៅពេលដែលព្រះអង្គប្រឈមមុខជាមួយនឹងជ័យឆ្កាងគាត់ថាចូលទៅបង្គំមានទឹកចិត្តឡើងមានកម្លាំងចិត្តឡើងអញ្ចឹងទៅបន្ទាប់មកក៏ព្រះអង្គបានប្រឈមមុខហើយ
Bà mang vô chén để chơi chàng mình đang đôi khi đây bà David có ai vô chén đây sập trời bỏ cọt cho phụ dương cả ai vô chén bàn đôi khi Okay, so I go back that experience when my wife take the medical report. Oh, the doctor say maybe you get cancer, a tumor in your stomach. So we fear. But I remember that night, I also prayed with my wife, and then so I have a resting heart before the Lord. Rồi chân cư nó bên nó cưแปดท่าประปนบอกก็มหาฤทธิ์ขนมกับไปหายันเตยเราดังท่านายคือดังนำมหาฤทธิ์ต่อมาคือกอบานเราไปดังคือปุกกอต่างพินเนี่ยจับประดามพายใหญ่พายันเตยกอบเราแต่แฟรงเกสนั้นประปนกอดบานอาทานให้กอบเมรำท่าโอ้ทูสบาวจิงมน And so now he's still alive. Also at that time, the Lord give me words and encourage my heart and strengthen my heart. Right. So still alive. ในฮันนี่ให้มาจีกอดในแต่เมียนชีวิตรุ่นในสับไงอย่าเดี๋ยวซาแต่เป็นนั่นคือปองเลือกตึกจิตกอดดับไปไปชอบมองจุดมวยนังองศาต่าง Okay, so I want Sister Wing Yan or also Sister Kisam. Do you have one few sentences you can also share? Let brothers and sisters know sure. Okay. Hello, brothers and sisters. I'm Kisam. I would like to share our experience with you also. Wait. Okay. I cannot see my remote control. No, no. Just want to. Cannot see the remote control. You see? Yeah. Yeah, only here. Okay. Okay, I would like to share my experience with you. Who are you? Kisam. I'm Kisam. Okay. When I just believe in God, my parents do not allow me to go to church. ចឹងគឺបងស្រីគិតសាមគឺនៅពេលគាត់ជឿព្រះអង្គត្បូងគឺប៉ាម៉ាក់របស់គាត់អត់ណៃអត់ឲ្យគាត់ទៅពហិទេនៅពេលហ្នឹង And they say something very hurt my heart. នៅពេលហ្នឹងគឺប៉ាម៉ាក់របស់គាត់និយាយមកគឺធ្វើឲ្យគិតសាមគាត់ពិបាកចិត្តហើយគេថាជឿចាប់មែនតើ I was fear in that time. នៅពេលហ្នឹងគឺគិតសាមគាត់បានភ័យមែនតើ I remember that one night my mother punished me. នៅពេលហ្នឹងគឺគាត់ចាំបានយប់មួយប៉ាសំទោសម៉ាក់គាត់វាយគាត់ When I asked her to allow me to join the meeting in church. នៅពេលហ្នឹងគឺដោយសារតែគិតសាមគាត់ចង់ទៅក្រុមជំនុំគាត់ចង់ចូលទៅកាន់ការប្រជុំនៅក្នុងក្រុមជំនុំយើងទៅក៏ម៉ាក់គាត់វាយគាត់បណ្ដោយផាច់ I was very sad and I go to my bedroom. ពេលហ្នឹងគឺគាត់ពិបាកចិត្តហើយដល់ពេលហើយក៏គាត់ចូលទៅក្នុងបន្ទប់គេងរបស់គាត់ I also cry but I have prayed to the Lord. នៅពេលហ្នឹងគាត់ក៏យំហើយក៏បានអធិដ្ឋានទៅកាន់ព្រះអង្គ I sing a song to him. នៅពេលហ្នឹងក៏គិតសាមគាត់ច្រៀងចម្រៀងទៅកាន់ព្រះអង្គ He used his presence to encourage me. បន្ទាប់មកក៏ព្រះអង្គបាននៅមានប្រវត្តិមាននៅចិត្តគាត់ដើម្បីលើកទឹកចិត្តគាត់ឡើងពង្រឹងស្មារតីគាត់ឡើង He encouraged me to be brave and believe in him. ហើយក៏គាត់នៅក៏ព្រះអង្គជួយលើកទឹកចិត្តគាត់ហើយក៏មានភាពក្លាហានឡើងដើម្បីជឿទៅកាន់ព្រះអង្គទុកចិត្តលើព្រះអង្គ He must help me and bless me. ហើយព្រះអង្គប្រកាសជាជួយគាត់ហើយនឹងប្រទានពរដល់គាត់ And so I insist to ask my mom to allow me to join the church meeting.
ต่อมาก็គាត់បានទៅសុំម៉ាក់គាត់ម្ដងទៀត Finally, she allowed me to go to the church, and today I can come to Cambodia. ណែអញ្ចឹងគឺអូដោយសារតែយប់មួយនោះគឺរហូតដល់គាត់បានមកដល់ប្រទេសកម្ពុជារបស់យើង Yes. Yeah. Yeah. The Lord is very honest. អញ្ចឹងគឺព្រះអង្គពិតជាស្មោះត្រង់មែនតើ Hello, brothers and sisters. I am Wing Yan. អូខេសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាគាត់ឈ្មោះវិញយ៉ាន់ But my English is not so good. អូខេ Okay, I sharing. On the 2018, my father was died. ណែគាត់ចាំបានពេលមួយនៅក្នុងឆ្នាំ2018គឺប៉ារបស់គាត់បានស្លាប់ But I and my family are not very so sad ទៅពេលហ្នឹងគឺប៉ាគ្រួសាររបស់គាត់មិនសូវជាសប្បាយចិត្តម៉ានទេ because I trust the God. He has a good prepare for us. នៅដោយសារតែគាត់បានជឿទុកចិត្តលើព្រះអង្គដោយសារដែលព្រះអង្គគឺជាព្រះអង្គដែលរៀបចំពីអ្វីដែលល្អអត់ខ្ចោះសម្រាប់ពួកគាត់ And I trust I will see my father in a heaven in the future. ណែហើយក៏គាត់ប្រកាសជាដឹងថាថ្ងៃមួយគាត់នឹងអាចជួបមុខប៉ាគាត់ម្ដងទៀតនៅលើឋានសួគ៌ So I and my family always have many prayer with my family. នៅបន្ទាប់មកក៏គាត់តែងតែអធិដ្ឋានជាមួយនឹងគ្រួសាររបស់គាត់ I'm so happy I believe Jesus. ហើយគាត់ពិតជាសប្បាយចិត្តមែនតើដែលគាត់បានជឿលើព្រះអង្គ Yeah. Okay, so we have some time. We can divide in the small groups. You can share one point, and then we end up our meeting. And I hope that you can continue to read, keep the habit of reading one Psalms every day. Okay. Okay. ចំពោះយើងទាំងអស់គ្នាបានចែកទៅក្នុងតូចដើម្បីចែកម្លែកហើយដល់មកគឺនៅសង្ឃពួកយើងអាចនៅតែរក្សាទម្លាប់អានព្រះគម្ពីរទំនុកដំកើងជារៀងរាល់ថ្ងៃ Yes. Okay. And then Kisum and Wingyan, we can have we can use our your device. We use our own device. Yeah. Okay. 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 Yes. Yes. Bye. See you later. Bye bye. See you 10 days later. Bye. What? Finally, yeah. You can divide in small groups. Huh? So maybe you can. So put inside. Out of control. Cannot find the person. Yeah. Huh? Okay. I don't know why.